Namaste guys, it's Mero Guff and welcome to the unboxing of mini mobile tripod. यो चाहिँ मैले daraz.com बाट किनेको थिएँ, but you can get this in any camera shop or even at the mobile पसलमा पनि पाउन सक्नुहुन्छ. So guys, यदि तपाई चाहिँ any form of videography या photography गर्नुहुन्छ भने this little thing can come handy whenever needed and be useful in many ways. So let's open the box. So guys, एउटा tripod छ अनि mobile holder clip छ. So not so fancy unboxing. नेपाली यो चाहिँ 500 रुपैयाँ पर्छ, but these functions do not have any limit. यो चाहिँ तपाईले धेरै कुराहरुमा युज गर्न सक्नुहुन्छ र बिल्ड क्वालिटी पनि एकदम स्टडी छ, प्लास्टिक भए पनि. माथि एउटा लक सिस्टम छ which will help you to rotate your device in any angle you want र फेरि यो स्न्याप भइसकेपछि चाहिँ एकदमै लक भएर बस्छ, जसले गर्दाखेरि तपाईको डिभाइसेसहरु चाहिँ एकदमै प्रोटेक्टेड पनि हुन्छ. बट यसमा चाहिँ तपाईले आफ्नो स्मार्टफोन, हल्का मिररलेस क्यामेरा या सानो डिजिटल क्यामेराहरु मात्र राख्न सक्नुहुन्छ. यसमा हेभी डीएसएलआर राख्न भने चाहिँ अलि रिलायबल छैन. सो दिस इज नट मेड फर डीएसएलआर. बक्समा पनि मेन्सन गरिएको छ. बट इफ यु आर enthusiast in mobile photography, you can do some really cool works like light painting, जुन चाहिँ तपाईले म्यानुअल मोडमा गएर धेरै बेरसम्म सटर स्पिड खुला राख्नु भयो भने चाहिँ you can get this kind of shots. यस्तै you can record some really well vlogging with this as well. So guys, actually आज चाहिँ एकदमै चिसो छ, त्यही भएर मैले ज्याकेट लाएर बसेको छु and I am shooting in the sunlight हैन, एकदमै गर्मी पनि भइरहेको छैन. So little bit guys, I am really bad at vlogging, but if तपाईले चाहिँ vlogging गर्नुहुन्छ भने this thing is going to help in you in lot of ways. So त्यस्तै you can take some really cool time lapse as well. So guys, यो चाहिँ प्लास्टिकी थिङ भए पनि एकदम स्टडी छ, त्यसमाथि अरु मिनी ट्राइपोडहरु भन्दा पनि सस्तो छ. So if you are an enthusiast in photography or videography, this is the must have thing for all of you. So not bad in having one. यो भिडियो मन पर्यो भने लाइक र सब्स्क्राइब गर्न नभुल्नु होला. अर्को भिडियोमा पक्कै पनि भेट्ने छौं. Until then, have a good day and thanks for watching.